Билигин Захаров Сафрон уонна Дьулус Заранеев киисээри бэлэм тураллар. Олору баҕа быйааҥа кэлэн абсолютно иккис место буолан турар. Онно Павел Черниградскай, Алексей Кутуков, Трофимов, Никитин барабаннарына Федоров хотторон иккис буолбутунна. Ол минэ Алексей Кутуков быйааҥа күннээбитэ. Саха чемпионатыгар. Биир Алексей Кутуков стартарында Ол курдук Амма уола Сафрон Захаров инникиэдэр туохтаҕына суох диэн манна көрдөрүллэр. Дьэ бу ото Дьокуускай буола кэтэҕэрэ киисээри бэлэм олорор курдук. Билигин иккис сцена киирэн иккис нүөмэринэн пока үллиһитэн кэтэһэр. Хайдах буолар эбитий диэн дьэ уонна да бэйэтин оҥорор Максимнарын оҥоруон баҕарар. Аха уонна оо дьэ алыс ыраах сиртэн стойкалан ороон таһаарда. Эн лидерин Дьулус Заровняев. Маннык иччи араан стойканы киһи олох Малый тактически оонньоон сөп манна командата лаппа кэйэн иһэр. Баарыта киси онон аныска биирдэргэ утарсааччылара күүстээх буоллахтарына токкуйдуон сөп. Уопуттаах мадьыны ол гынан баран дьэ сакканан быымаҕан буоллаххына я йыла биэрээччилэрэ ол. Лера Оксана Билонга Дьулус Заровняевтоодугар. Вася тутта. Олоҥхоппо тутта. Иккин олохсоҕунан Алексей Кутуков. 96-ға буолла. Ыҥырыллар Денис Максимов. Мэйэ Хаҥалас.